Sa, jahkring mi na, jahkring mi na. Hpa baw re wa sa? Oh, nye nu grai machyi ai, nye nu hpe si naw yu ya rit. Ya ngai aten n nga nga law, ya ngai masha machyi masha ga jang na matu ngai ya sa ra nngai. Saya e, chyeju ai, nye nu hpe naw yu ya rit. Nye nu hpe saya kaw si hkam la na matu, htaw sinlung bung na singge hte ngai nan woi lu nngai, saya e, chyeju ai, naw yu ya rit. E, yu ga, yu ga, hka na, n na si ga, yu ga. E, yu ga, yu ga, na nu woi shang wa rit. Ke, saya grai chyeju kaba sai, chyeju kaba sai, saya. Pyaw nga u ga, saya kaba. Ngwi pyaw na prai ga. Saya kaba. Grai chyeju kaba sai. Adui, adui na machyi ai hpe ga jang kaw na re, adui na hkrit hkraw sumyen tum hpe galai kaw na re. Saya kaba e, ga lajang na mung ngai chye law, rai timung ngai kaw gumhpraw mi n lu gaw. Dai re majaw, ngai magrat magrat n chye ai ndai sha, mai na matu mahkrat magrat tsi sha ngai htu dat ya rit law, saya kaba e. Adui, hpa han tsang na re, adui ga lajang na matu, gumhpraw hpe hpa mi hkum ru. Adui e garum na ni ngai, adui ya ga lajang na hkyen u. Adui e garum na grai ngai, hpa n tsang na re, adui. Grai chyeju kaba sai, saya kaba. Saya kaba, saya kaba hpe grau nna Karai Kasang shaman ya u ga. Saya kaba na nta masha ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang grau nna shaman chyeju, nanhte nta masha na ni timung hkam la u ga, saya kaba. Adui hpa n tsang rai yaw, adui hpa n tsang rai. Adui na phone nampat n-et kau da ya rit. Ya, adui hpe ga lajang shani, sara kaba nan sa woi da na, hpa n tsang na re. Mungdan sha aw, nang hpe saya ma mi tsun yu ai. Hpa tsun na ta, saya ma? Mungdan sha aw, nang ya dai shata mung saya ma na dinghta de hkrat ai re lu. Ngu nan dai shata bai jang gaw, saya ma htoi hku na, n ntsa hte bai hkrat. Saya ma laika shi jahku mung na yu nga. Nang laika myit gaw tawng nga ni, mungdan sha aw? Mungdan htoi awng e, na nu yan wa ni nang hpe laika hpa chye gade she chye shangun yu ai majaw, ndai Fada Boda jang hprawng mahkam let nang hpe laika sa sharin shangun ai le, na nu yan wa ni yan nta gaw gade she jam jau hkam taw nga ai. Sama e, ndai shata gaw saya ma na dinghta yang lu dai, sama hte hku na, n gade gaw n lu dai, dai majaw sama hpe hkrat ai, kaga gaw yang lu dai. Aw, e, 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 jang gaw, hpaw na de, sama hte bai English sa sharin ga i? E yang gaw, hpa na de jawng yu de sa ma kaw sa wa rit yaw. Ya gaw, jawng yu sai nga re majaw, nang mung mai wa sai yaw, mungdan hte aw. Bye bye. Bye bye. Mungdan hte aw. Nang hpaji chye ai masha kaba langai mi byin lu jang, nang na nu yan wa hpe karum chye ra lu, ngu na nang grai shakut ra yaw. Nang grai shakut na ngu na, sayama hpe ga sadi lu jaw na i? Mai sa sayama, sayama hpe ngai ga sadi lu ai. Nang Myanmar sa 30 ting lu nga le. Ntsa hpe rai jang gaw, 95 ting hpe lu, nang kaja byin wa le. English hpe jang gaw, 29, gung htu she lawm le, kaja byin si wa le na. Tikpan hpe rai yang gaw, nang 85 ting hpe lu, ga nang kaja byin wa le. Asin hpe jang gaw, 3 hpe lu, aga nang kaja byin wa le, mungdan hte aw. Sama dai lam ni sama nam du ya nga le. Mungdan hte aw, nang lani mi hpaji chye ai masha kaba langai mi byin wa na ra yaw. Sama nang hpe galoi mung dum nga na sai, mungdan hte aw. Eh? Sama ngai hpe dum taw nga na sai? Ya, adi de ga jang shi, ngai sa wut ana, hpan tsang na, hpu na. Bang wi lu. Hello, Doctor Htingnan Du re i? Doctor Mungdan Hte Awng re. Hpawt din ni, ngai grai hkungga ai machyi masha langai, adwi langai hpe ga jang na ngu le. Dai singa, dai ga jang na de singa si gumhpraw ni, hpa hpa n tsang rai, yawng ngai jaw na re, n tsang na re. Aw, yu ba sai. Machyi masha, nang hta wa na re, hpa n tsang na re. Taw taw. Nang lani mi hpaji chye ai masha kaba langai mi byin wa na ra yaw. Sama nang hpe galoi mung dum nga na sai. Sama ga de sa na ngu ma. Mungdan Hte Awng, sama ya na shada ai jang hkringran sa na, hkringran ngut ai hte, sinlum bum de, sama htawt yu mat wa sa na yaw, Mungdan Hte Awng. Ngai dai shani hta, Sarama hte rau, shaning 40 jan ning ting, n hkrum mat sa na re ngu hpe ngai n chye kau dat ai. Kadai wa hkum lu na ta? Re, ngai Shama hpe grai tsawra ai wa. Saw ai sha rai, kadai wa hkum lu na ta? Sinda na tsawra myit. Ngai Shama hpe galoi mung dum lawm nga ai. Nye a sara wun jan mau la ai ting, Shama she du dik yang, Shama shi grai kabu na re. Ya ngai sara wun kaba tai taw nga ai hpe, Shama shi she chye yang, grai kabu na re. Re, ngai Shama a hkungran poi mung, n lu lam dat ai. Shama shi hkungran ngut ai hpang kaw nna, dai ni du hkra, 40 ning she jan mat sai, Shama hpe ngai n lu hkrum mat ai. Ya Shama nye makau hta rai sai. Matsan she, ja gumhpraw mung n lu ai, karum na masha mung n nga ai, gawng run taw nga sai. Nye a tsawra dik ai Shama hpe, ngai nan prat tup bau sat sa na re. Re, re, ngai nan Shama hpe bau sat sa na re.